amigo, me llamo Jesús. ¿Quién está llamando? Jesús! ¡Vamos a jugar! ¡Ja, Rabel! ¡Hola! ¿Eres tú? Vamos, voy enseguida. ¡Oh, qué bien! ¡Vamos a jugar con mi bulldozer! ¿Pero dónde vamos a jugar con ese bulldozer tan grande? ¿En un arenero? ¿O en una canal? ¡Ah! ¡Yo quiero excavar con mi excavadora! Pues entonces en un arenero. Allí puedes extraer arena. Sí. ¡Oh, qué bien! ¡Vamos allá! ¿Listos? Pues vamos. Y bien, estamos aquí en el arenero. Vamos a construir un castillo. ¡Qué bien! ¡Ahora vamos a excavar con mi excavadora! ¡Sí! ¡Sí! ¡Y hace falta más arena! ¡Sí! ¡Voy por ella! Vamos a ver ahora qué castillo obtendremos. Con cuidado lo viramos y lo ponemos aquí. ¡Ah, yo también quiero hacerlo! ¡Oh, qué castillo más bonito! Pero no es todo, Rabel. Vamos a hacer también con este. ¡Ah, yo también llevo arena! Rabel, muy bien. Ya tenemos parte de la muralla y otra torre más. ¡Wow! ¡Es maravilloso! ¡Sí, qué lindo! ¡Me gusta mucho! Sí, la verdad es que tenemos un castillo muy bonito. Muchachos, vamos a jugar. ¡No rompas nuestro castillo! Ah, discúlpame, Rabel, pero vamos a jugar fútbol. ¡Vamos, ven! Rabel, no te preocupes. Es de arena y lo hacemos de nuevo. Pero, ¿dónde vamos a jugar con el balón? ¿Y dónde vamos a jugar fútbol? ¿O con el balón? ¿En un campo de fútbol? ¿O en una base con flores? Por supuesto que en un campo de fútbol. ¡Vamos! ¡Vamos allá! Por supuesto que en un campo de fútbol. Rabel, vamos allá. Amigos, si están listos, 1, 2, 3. ¡El balón es mío! ¡Mío! ¡Lo tengo yo! ¡Toma! ¡Tómalo! ¡Sí! ¡Ahora es mío! ¡Qué bien! ¡Toma! ¡Qué bien! ¡Sí! ¡Te tiro! Pues ahora me toca tirar a mí. ¡Voy a tirar! ¡Toma! ¡Ah! ¡Te he marcado un gol! ¡Te he marcado un gol! Sí, pero todavía no se ha terminado el juego. Verás. Ahora me toca a mí. Verás. ¡Gol! ¡Gol! Pero todavía no hemos terminado. Ahora me toca a mí. Voy por aquí. No, por ahí no puedes. No. Sí, entonces por acá. Tampoco, no puedes por ahí. Vamos a ver si puedes. Vamos, tira, pasa. No, eso es trampa. No, trampa eres tú. Ahora. ¿Cómo? ¡No! ¡Gol! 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 ¡Más muchachos! ¡Miren! ¡Tengo 3 marcos nuevos! 1, 2, 3. ¡Oh, miren! Este es el más grande, este es un poco más pequeño y este es más chiquitico. Sí, el pequeñito. ¡Vamos a llevar a los barcos al agua! ¡Wow! ¡Yo quiero jugar con esos barcos! ¡Sí! ¡Yo quiero ir! Muchachos, ¿y dónde vamos a poner los barcos? ¿En una piscina con agua? ¿O en una piscina con pelotas?
Por supuesto que en una piscina con agua. Por supuesto, en una piscina con agua. ¡Vamos allá! ¡Vamos! Sí, vamos. Vamos todos, vamos. Y bien, estamos en la piscina. Vamos a poner los barcos. Rápido. El más pequeño primero. Y ponemos 2. Y ahora el más grande. Así. Suma al barco. Sí, allá voy. ¡Qué bien se navega! ¡Qué bien! ¡Qué bien! ¡Oh, nosotros también queremos! ¡Sí, yo también quiero! Por supuesto, vamos todos a navegar. Hay naves para todos. Ven, rápido, súbete. Voy. Oh, el mío es más grande. ¡Qué bien navegamos! ¡Qué bien! ¡Sí! ¡Qué bien! Oh, esto me gusta, me gusta. ¡Oh, qué divertido! ¡Qué divertido! ¡Voy! ¡Cuidado! ¡Voy! ¡Oh, qué bien se está aquí! ¡Qué rico! ¡Qué bien! Y bien, todos nos divertimos. ¿Te gustó el video? Dale un like y te espero en el próximo. ¡Chao!